Ya Allah. Usaha nemen banget ini ya. Mana mau lebaran. Orang beli baju sempak-sempak atau kebeli. Ini mah boro-boro kebeli. Ting, gua mah. Pikiran apa sih lo? Mikirin lebaran, Ung. Lah bocah emang lebaran dipikirin. Saudara bukan apa bukan. PA apa sih lu? Bukan gitu, Ung. Udahan dari kecil mah gua ngalah bae sama adik gua. Atuh karang atuh udah gede begini gua pakai baju lebaran, baju baru. Lu teh bang salah di bin doang. Coba kalau nama lu Jamin bin Bakri. Mau belangsa kayak gini lu. Bakri orang mana sih, Ung? Orang Cibuntu. Cibuntu belah mana? Belet banget lu ah. Lah lu Cibuntu luas. Udah ah. Pusing gua ngomong sama lu. Kemana si Kunti ini ya? Janji mau nakut-nakutin orang. Tapi udah jam segini juga kelihatan. Tiduran apa dia ya? Gua telepon dah, takut ketiduran dia nih. Halo Beb, Ngapa sih nelpon-nelpon baik? di mana? Kepo ah. Katanya mau nakut-nakutin orang. Gak mau, gak suka gelai. Aku dari tadi nungguin kamu di sini. Terus gua harus bilang wow gitu? Sorry ya, gua gak bisa. Nggak bisa. Lu dewe kan be, emang apa sih? Aku sendirian. Nyambat orang atuh. Takutlah aku sendirian. Gua libur bulan puasa, Oneng. Oh. Kamu libur bulan puasa. Iya, budeg. Ya udah, aku aja sendirian ya. Jor bae emang gue pikirin. Oke, Beb. Dah. Mwah. Sialan banget si Kunti. Gua di PHP-in doang sama dia. Katanya mau nakutin orang. Sekarang kagak jadi. Langka men orang lewat ini. Baru gue mau takut-takutin. Masih sore apa kali ini ya belum ada yang lewat ya. Coba gue pindah kali agak sonoan dikit noh. Di lebah memunggang kali noh, ntar ada yang lewat di sono mah. Ngapa nih malam gua jadi merinding ya? Ada apaan ya? Buset, Ung. Hah, apa sih? Ada suara, Ung. Suara lu udah tadi suara apa sih? Suara setan, Ung. Buset deh, mana ada setan sih belum puasa. Nih, kalau ada setan di sini nih. Nih. Tuh, lu tahu gua. Mana? Jagoan lu. Gua baca-bacain kalau dia ada. Takut buat lu ah. Ya. Orang ngebet jadi orang. Datangin gua tau rasa lu. Lu takut-takut kopi gua diuyupin bae lu. Biar orang panik, Ung. Sorry. Udah sana lah. Nih. Enak banget ini tuh. Tahu ah. Apa sih? Itu tuh, Ung. Apa? Ung, setan, Ung. Bagus, Ung. Ung, Ung, Ung. Allah melangkah sabtu. Doa buka itu mah. Sama bae bahasa Arab. Gimana nih? Wa bika amantu. Salah. Wa ala rizqi apa? Kalau bakalan kabur. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Jamin. Yah, tuh bocah. Gua belum ngomong apa-apa. Udah pada kabur baik. Borangan emen itu bocah berdua ya. Gua resep nih nakutin bocah borangan nih. Gua ikutin ah kabur kemana tuh bocah. Sepi amat ini malam ya. Lawatan ah. Salatullah salamullah ala Allah salamullah ala Yasin habibillah tawasalna. Astagfirullahaladzim. Buset. Sial banget lu. Kalau jantung gue copot lu kira ada spare part ini jantung? Gua rasa sih ini singkong bukan sembarang singkong ini. Gua rasa ini singkong dari kembangan ini. Gua rasa sih ini pocong bukan sembarang pocong ini. Gua rasa sih ini pocong arwah penasaran. Bener-bener dah ini. Gua bacain lu. Gua bacain lu. Gua bacain lu. Astagfirullahaladzim. Ya Allah, Pak Ustadz, dari mana Pak Ustadz lari? Wah, udah biasa saya mah olahraga malam. Nah, ini ngomong-ngomong pada dari mana nih kalau lari gini? Buset Pak Ustadz. Ada pocong, Tat. Iya, ada pocong. Apaan? Pocong bener di pos. Pocong apaan sih? Masa bulan puasa ada pocong? Maka dari itu, kita juga bingung nih Pak Ustadz, itu pocong jadi-jadian apa pocong beneran? Benar Pak Ustadz. Nah, itu dia. Kita harus bisa memperhatikan ini. Bisa membedakan antara pocong asli sama pocong palsu. Sekarang di mana lu ngeliat pocongnya? Di sono Tat, di pos. Ya kan Min? Iya Tat, bener Tat, di pos. Buset, serem banget. Ih, jelek Tat, serem gitu, jelek. Ayo, sono Pak Ustadz. Ya udah, ayo. Ayo, ayo Pak Ustadz. Ayo. Bro. Nah, ini tadi pos ini tadi dia nih. Pocongnya nih. Nah, sekarang begini, saya ada rencana. Iya. Sekarang kalian itu ambil tambang. Tambang. Iya. Buat apa, Tat? Udah ambil aja dulu tambang. Apa yang ambil Min. di kemari? Lu nyari tambang nih, Min. Iseng gua mah, dewekan mah. Eh, segala iseng udah sono gua di sini. Eh, kalau yuk anterin yuk sana yuk. Udah sono, hat deh. Udah sono buru ah. Iya. Nah, ini dia kebetulan. Udah, Nah, kita udah tenang aja. Udah, ayo kita bikin aja. Buka Min, buka Min. Buruan Min. Elah. Lu ngambil gua, buka gua lu, Tat, tules banget lu ah. Ama, Min, ama. Ini kita pengen tahu ini pocongnya. Ini munduran. Tarik ini. Oh, kayak ngalahin ayam gitu. Nah, iya gitu. Oke dah, ya siap, siap, siap. Tarik Min, tarik Min, tarik Min. Nah, sekarang yang tadi lu taruh sini. Oh, mana ya? Ada duit nggak lu? Ada, duit mah, tenang. Nah, itu. Nah. Sekarang Terus? kita ngumpet. Kita pengen tahu nih, ini pocong beneran apa bukan? Oh, boleh, boleh. Ayo, sini aja, sini nih. Dulu dulu pocong lu doain duit, Tat. Ya udah, ayo. Udah, ayo. Lempar, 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 lempar. Iya, ayo, Min, ayo, Min. Ayo, ayo. Nah, sekarang kita tungguin ini. Ini pocong beneran apa pocong bohongan? Iya, Tat. Nah, oh, pocongnya Pak Ustadz. Oh, no, pocongnya, no. Mana? Nah, ini dia. Siap. Ntar kalau dia udah sampai di sono, kita tarik. Oke. Wah. Duit nih. Jadi lebaran ini mah gua jadi. Ah. Nah, pengen tahu siapa nih? Bukan, saya bilang juga apa? Siapa lo? Tunggu, buka. Buset, si busuk. Lu lagu apa sih, Suk? Jadi begini, gua itu ngelakuin ini terpaksa sebenarnya. Gua nakut-nakutin orang supaya dia itu takut dan pingsan. Kalau dia udah jatuh pingsan, gua mau ngambil dompet sama HP-nya buat gua Lebaran. Jadi begitu maksud saya jadi pocong begini. Ya Allah, Suk, lu mau kebangetan banget, Suk, jadi orang. Kalau begini aja. Ingat, perbuatan haram itu nggak baik. Ya, nggak berkah. Apalagi ini Tuh, bulan dengerin, Pak Ustadz. Ramadan. Udahlah insaf. Kita perbanyak amal ibadah. Insya Allah rezeki mah nggak bakal kemana, Suk. Saya minta maaf ya Pak Ustadz ya. Bang Jiung, Iya. Bang Jamin, saya minta maaf ya. Capek gua larian Sama sono ini sini. duit gua sini. Ah. Udah buat saya apa Pak Ustadz? Ah, or lagi gua. Ah, suwe lu. Ah, Bukain lah gua ini. Lu kok mau di sini, weh? Woi. Gua mau pulang, bukain.